күнүнэн эһиги Сунтаар телевидениета тыа ыччатын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, уопсайынан хайда дьаһана олорон сырдатар саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Үлэ киһини киэргэтэр. Үлэ диэн олох биир тутаах тутула. Эдэр киһи устудьуон олоҕун кэнниттэн үлэ эйгэтигэр киирэр. Манна кини бэйэтин уонна дьоҕурун көрдөрөр кэмэ кэлэр. Манан сиэттэрэн бүгүҥҥү биэриигэ биһиги үлэни хайда булуохха уонна үлэлээх буоларга туох ханнык үлэлэр баралларын билиэхпит. Ким үлэлээх, ол дьоллоох. Кырдьык үлэҕин таптыыр эрэ буоллаххына, олоххор эн ситиһиилээх киһи буолаҕын. Биллэн турар, билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан ыччат үлэ туһуох дьара баар көстүү. Ол биһиэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо, тыһын бир ханна ханна баҕарар ордук буолара буолуо. Конечно, киһи онтон үөрбэт буоллаҕа дьи. Оннук тахсыбатын туһугар чэ туох үлэ барыахтааҕа диир буоллахха, уопсайынан эдэр киһи бэйэтэ мин дьылҕам бэйэм билии бар диэн ханааттан халайтаран онно дьулуурдаах буолуохтаах. Онно олоҕун ханнык баҕарар түгэнигэр ыксаллаах да түгэн буоллун, хатах түгэн буоллун, ол ханаанан халайтаран олоҕун көрүөхтээх. Оччоҕуна кини уопсайынан олоҕу да көрүүтэ атыннык уларыйан мин бэйэм хатыыбын, мин бэйэм гыныахпын сөп диэн ханаан ханыан сөп буоллаҕа дии. Дьиҥинэн буоллаҕына итинник үлэ оҕо кыратыттан барыахтаах буоллаҕа дии. Төрөппүтэ өйдөтүөхтээх оҕоҕо холобур кыратыттан уопсайынан эн бэйэҕин инникигин бэйэҥ холонор кыахтаах буолуохтааххын эйгэтиттэн үөрэтэн дии. Уонна биһиэхэ уйулҕа эйгэтигэр мысли материальный диэн өйдөбүл баар дьабыт. Ол аата эн тугу ханыыгын, тугу баҕараҕын, ол эйиэхэ кэлэр диэн. Онон инники уопсайынан ыччакка үтүөҕэ, кэрэҕэ тардыһан, сырдыгы ханаан игин олохторун оҥостоллоро буолар диэн баҕа санаабытын этиэтибит. Киһи тугу ханыыра, тугу баҕарара ол туолар диэн. Биһиги тэрилтэ именно ыччаттарга анаан үлэлиибит буоллаҕа дьыбыт да, ол ыалынан буоллаан араас хайысханан барытынан өҥө оҥоробут, өйөбүл. Холобурча үлэттэ да суох ыччат кэлиэн сөп, үлэдэ буолбатаҕына холобура атын хайысханнан даҕаны сылдьан сөп. Уопсайынан көрбөппүт ба биһи туохтаҕын ханнык хайысханан туохтууруммут да араарбаппыт. Туох өҥөнү ылалларый диир буоллахха дьэ ханнык дьарык, ханнык үлэ кинилэргэ ордук табыгастаах буолуоҕун, туох ордук дьоҕурдаахтарын быһаарынарга биһи методикаларынан көмөлөһүөхпүтүн сөп. Ону таһынан уопсайынан киһи үлэтэ суох буолуута ол эрэ диэн буолбатах быдьыгынан кыһалҕатабыт. Араас төрөттөн кини үлэтэ суох буола сылдьан буоллаҕа дьыбыт да Ол төрүөтүн биһи быһаарарга уопсайынан бирикини олоҕу көрөрө кэҥииригэр, кыһалҕатын быһаарынарыгар көмөлөһөбүт. Үлэтэ суохпун диэн быр куустан олорор сыыһа. Дьоллонор туһуттан барыны боруобалыахха, бэйэ дьоҕурун туһаныахха наада. Биир тиэмэтэ бу ыччаттар үлэбит туохтан диэҕитэ худuna олорбоккобут бу дьарыктаах буолар киинэ оҥорор өҥөтүн туһаныаххытын наада. Биһиги араас өрүттээх көмөлө оҥоробут. Ол курдук манна кэлбит ыччаттарга биһиги баар вакансия үлэ предлагайдыбыт уонна барыбыр курдук рынок бириэмэтэ хас биирдии ыччат хастыы да семейный идэлээх буолуохтаах. Билигин үлэ табах киһи үлэни былабаasta күчүмэҕэ. Биһиги Хилая биһи Алроса ярмарканы ыытабыт сылга иккилиитэ. Бу ярмарка үчүгэйдик көрдөрдө. Манна идэлээх киһи үлэ булар. Оны биһи ыччаттабыт биир ламан довольствие буолаллар. Манна буолбакка дальше үөрэнэн иккилии-үстүү сменный идэни баҕалаабыт ыччат үлэни булара судургу. Оны биһиги этиэм этэ биһи араас курстарга үөрэтэбит. Ол курдук Нерюнгрига учебный центрга, Дьокуускайга, манна Сунтаар колледжыгар уонна Миирнэйгэ центр подготовки кадров АЛРОСА тэрилтэлэргэ ыытаммыт үөрэтэбит. Манна биһиги туох баар ороскуотун за проживание, за обучение, оплата стипендий, проезд к месту учебы төлөнөр. Оны мин ыччаттарга этиэм этэ, бу дьарыктаах буол киинэн кэлэҥҥит, сөптөөх консультация ылаҥҥыт, манна идэ ылар туһунан вопрос суохтаах. Араас хылаайы хэт тонну агонны ыччаттар үөтэбит, араас итэлэргэ. Оны билигин ити ИП-ларга билигин үөрэхтээх продавец корочкалаах дьон үлэҕэ сатыыллар. Оны биһиги ити хайысха эмиэ Сунтаардаах колледжы кытта договордаабын манна эмиэ үлэ барар. Тэбиги бары билэ курдук дьон дьарыктаах буолу буолуттугар сүрүн болҕомто уонна үп-харчы туох малый бизнеска була буолула. Манна биһиги тэрилтэбитинэн самозанятостка биһиги субсидия биэрэбит. Манна үлэ тула киһи биһиэхэ манна учуокка тубут буоллаҕына биһиэхэ бу дьоҥҥо биһиги биһиэн аҕыстыын чаҕыс субсидия бэриллэр. Манна кини учуокка тула бизнес планын уруйан баран эксперт хамыйа көмүскээтэ биһиэн аҕыстыын чаҕыстыы субсидия ылаллар. Бу туох да кредит буолбатах көмө. Мен холобур 2 9 сыллаах бу хайысханан аҕуонну тоҕуонну сүүстү киһи ылбыт буолан быйыл ити показатель скромный, но тем не менее ылаай би уонча киһи биэрэ олоробут. Бүгүҥҥү күн туругунан Уон киһиэхэ бигэ кэспэннэ хамыына астылар, уонна билигин бу күннэргэ оҥороммут букаччылар туһаннах дьонноро барыахтара. Онон билигин бэйэҕит кыбаатка буолуохха билигин ким да эһиэхэ манна үлэ баар манна эппэт. Оны бэйэҕит талбыт эйгэҕитигэр талбыт испиэрэҕитигэр бэйэҕит көрөҥҥүт бизнес-план оҥостоҥҥут билигин бэйэҕит дьыалатын астынаргыт быыгадынай. Онон биһиэхэ ити субсидияны ылаҥҥыт үлэлиэххитин сөп. Бүгүн суох, сарсын баар буолуон сөп, ол барыта эйигиттэн тулуктаах. Дьол туһугар иннин диэки хардыылаан, таптыыр үллээх буоларга бүгүҥҥүттэн кыһан. Бүгүҥҥү Эн сааслааҕын рубрика ыалдьыта сири-дойду иччитэ Аан Алыкчын хотунтан айдарыылаах, туос тойугун толору баһылаабыт, өҥүнэн дьүөрэлээбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир ураты дьоҕурдаах уус-уран оҥоһуктарынан дьарыктанар Василий Андросов. Василий туоһунан араас симэхтэри, киэргэллэри уонна хартыыналары оҥоруунан дьарыктаммыта үһүс сыла. Билигин кини сүүстэн тахса хартыыната Саха сирин араас муннуктарыгар сыаналаах оҥоһук көрдөрүнньүк буолан тураллар. Бэл оннооҕор кэлии атын омук дьону сэргэтэ кини дьоҕурун сэргээн сакаас оҥороллор эбит. Аты быыстапкаларга гин үксүн көрөллөр быһылаах уонна визитка били обычно бэриллээччи дии. Ол онтон ол сиэттэрэн бу аһаҕа иһириттэн барытыттан эрийэннэр соһутааччылар хоту дойдуттан игин ити абый анабаар игин курдуктар иһирдэттэн игин акаастыыллар. Отто бу омуктар буоллаан үксүн саха били тугун төрүт культуратын интириэһиргииригин буоланнар игин хайыыллар буолуо диэн ылаллара буолуо диэн Онно буоллар ити үксүн бу саха сириттэн төрүттээх омук сиригэр олорор дьоннор олор акаастааччылар ахтылханнарын таһаарар аха. Тоҕо бастакы хартыынам бу Байанай диэн буолар. Техникатыттан боростуойтун наһаа киһиттэн хайыыр туга буолбатах. Манна буолла бу главное туох диэн туос бэйэтин тугунан Кээмэйинэн. Аха, бу буллаана кэннигэр булла бу иһинээҕит это били туос туга. Онно буолла бу оҕонньорум буллаана эскизтээн баран кырыйан оҥору кыттыынан кырыйдын аха. Клейин буллаана тун обычный момент клейин туһанабын универсальный. Уонна боллар тугунан эмиэ выжиганиянан эрэйэн хараҕын, оһуорун мандарын ол тугунан выжиганиянан Онтон бу хаамай улахан айымньым бу тура быһахтик киһи хаамай киэн туттар суолталаах хартыына ол курдук бу суолтата туох диэн эйде баһааста биһиэ кэпсиигин туоллар Суолтатыттан бу Аал Лук мас анныгар бу олоҥхоһут олоҥхолуу олорор. Бу тула оҕолор олороллор, ол олорго туойар хэп. Ортотугар булла бу Аал Лук мас көстөр. Үөһэ өттүтүгэр бу айыылар. Кыталыктар көтөн иһэллэр бу аллараа өттүтүгэр була бу аллараа дойду чонун аһааннык көрдөрө сатаабатаҕым. Онно те оһуохайдыы иһэллэр диэн отто олоҥхоҕо аал лук маска итэҕэлгэ сыһыаннаах хартыына. Олор бу хартыынаны төһө өр оҥордук? Оттон эскиһиттэн хаалаан бүтэһик тугу Хатыҥ лоскуйун клейдиэхпэр дылы ровно биир ый курдук ааспыта. Анаан минэн тэрилтэҕэ үлэлээбэппин, бэйэм олорон туохха Сакааһынан. Сакааһынан дьон сакааһынан маннык үлэлиибин. Холобур, оннук хуоттаан көрдөххө ыйга төһөнү өлөрөҕүнүй? Оттон иһин туох средний диэн буолар буоллаа дии. Холобур, маннык биир хартыына төһөлөөх буоларый? Төһөҕө хакаастыылларый? Ити 2000-ттан үөһээ буолар. Оннук симэхтэр эмиэ оннук курдук да? Симэхтэр буоллар ыарахан үлэтэ элбэх. Онно техниката игин олох туспа буолар илиһин. Холобур, үс аҥаартан үөһээ. Толору дьахтар химэҕэ холобура сэттэ аҕыс тыһыынча буолар. Эдэр киһи биир эрэ дьарыгынан муҥурдаммакка, өссө папье-машинанан саха куукулаларын оҥорон үгүс ситиһиилээх. Ону таһынан ыраас кумаахыны кырыйан эҥини-дьиктини оҥорор эбит. Куукула буолла бу хайын хаҥа хаҕалаабытым. Хэп миэхэ хаҥаллыы буолар. Бэйэм билигин олох үчүгэйдик баһылаатым диир кыаҕым олох суох. Бэйэм билигин даҕаны үөрэнэбин. Аан бастаан телевизорынан көрөммүн үөрэтэллэрин папье-маше диэн техниканы онон оҥорон хаҕалаабытым. Билигин буоллаҕына ото икки куукулалаахпын окончательно бүппүт. Аха, туохха быйыл норуот маастардарын форумугар Якутия мастеровая диэн туохха национальная кукла диэн туохха первое место буолана билин Симэх галерея выставка тураллар. Онто руумалааһыннарыгар игин то бэйэбэр чугас аймахтарбар, билэр көрөр дьоннорбор кумааҕынан кырыйабын. Алгыстаах чаппараахтары, сыбаайбаҕа аналлаах оформление араас көрүҥүн, чээлин кэбиһэрдэри игин. Оннуттан эстэпиэтэ туһугар игин консеригэр игин оформлениены игин кыптыйынан кырыйан киэргэтэр это киэргэтэбин аха быйыл холобур иэйэхсит сыла дии иэйэхсит сылыгар наһаа элбэх олох холобура уончанан киһи барыта иэйэхсит хакастыыр ону буоллаана наар биирэ оҥорор эмиэ конечно туохтаах сылаалаах ол иһин буоллаҕына наар уларытабын Хороҕор илиитин атыннык гыммыккына, сонун оһуорун атыннык гына, чаттан биир буолбах хаһан даҕаны. Ото тыа сиригэр дьарыга суох буолуу диэн мин санаабар мин олох өйдөөбөппүн ону. Киһи оттон бэйэтэ сөбүлүүр дьарыктаах буоллаҕына онтукатын хайыннаран, онтукатын туһанан үлэлиэн сөп дии саныыбын. Василий оҥоһуктара сыаналанан араас сахалыы сувенирдарга, магниттарга тиһиллибиттэрэ элбэх. Мэҥэ Хаҥаластар дьоҕурдаах ыччаттарын бэлиэтии көрөн быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттарын антологията диэн алта олоҥхо кинигэтин таһын киэргэтэн оҥоруохтаах, он таһынан Бэстээххэ Олоҥхо дьиэтэ тутуллан Василий сахалыы тыыннаах оҥоһуктарынан киэргэтиллиэхтээх. Онон эдэр киһи сатаабыта сатабыллаах буолан, инникигэ үлэтэ-хамнаһа сыаналанан аар-саарга аатырдын. Дойдутугар, дьонугар, иитэр оҕолоругар бэриниилээх киһини көрөн, киһи дууһалыын үөрэр. Бүгүн мин дууһалыын үөрэбин. Тоҕо этэргин оннук киһини кытта көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэбин. Надежда Тихонова 2008 сылга дойдутугар биология учууталын идэтин баһылаан, Андрей Павлов аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии кэлбитэ. Кэлээт даҕаны коллективыгар көхтөөх ыччатын көрдөрөн, детскай организаторынан икки сыл үлэлээн баран, билигин директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччынан үрдээн үлэлээбитэ үһүс сыла. Биир тылынан эттэххэ, улуус саамай улахан оскуолатыгар маннык эппиэтинэстээх, үлэҕэ үрдүк ситиһиилээх чаҕылхай ыччат. Билиҥҥи олоххо уонна билигиҥҥи оҕолор олус араастар. Үөрэтэр ньыма уруккутааҕар олох атын буолуохтаах, иитэр ньыма эмиэ дии саныыбын. Ол иһин былаана билигин холобур биһиги проектнай үлэнэн эбэтэр атын оҕус ньымалары буламмыт именно оҕолору иитээһиҥҥэ үлэлии сатыыбыт. Холобур ханнык проекттарына үлэлиигитий? Холобур былаана биһиги улахан проектордаахпыт. Холобур үлэлиэхпиттэн түөрт үс сыл буолбут проектор бааллар. Ол курдук Братство колец диэн проект баар, Патриоты Якутии диэн проегынан биһи уолаттар иитээһиҥҥэ күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ону кытары мюзикл проекта баар. Ол проектар тустарынан дьэ кыра-кыратык. Ото Патриоты Якутии диэн проегынан биһиги 2008 сылтан эмиэ хаҕалан үлээбиппит. Кэллэ кэлээт тоҕо эрэ ото бу уолаттары үчүгэй ииттэхпитинэ, кэлэр кэскил ыччаппытын ииттэхпитинэ, кинилэри инникигэ үчүгэй бэлэмниэхпит дии санаан туран, оскуолабытын кытары мунньахтаан баран То бастакы хайдах идеялар үөскээбиттэринэн бу проект үлэлэтэн барбыппыт. Проекпыт өтө күүскэ үлэлээн билигин көрдөрүүбүт үчүгэй диэхпин баҕарабын. Холобур, оҕолор буруйу кэһээһиннэрэ даҕаны кыччаата. Оҕолор олоххо активнай позициялаах, холобур, активнай киһи барытыгар үчүгэй буолар булаа дии. Холобур, Мероприятиенан эрэ ыллаан туойан эрэ олорор диэн холобур этиэхтэрин сөп Мин санаабар оннук буолбатах ээ. Холобур иһин биир ол да кини үчүгэйгэ мотивациялаах ыллыыр туойар киһи ханна куһаҕан буолбат диэн Активнай киһи барыга бары көхтөөх буолар онно бу үөрэххэ да тардыһыытыгар инникитин да саныырыгар туһалаах дии саныыбын. Инник курдук уолтарга болҕомто ууран үлэлиибит. Онтон буллаҕына ол кэнниттэн именно бу өссө арыый даҕаны күүстээх бары бииргэ ханааны бөҕөргөтүөххэ диэн братство колец диэн проегы үлэлэппиппит. Бу бу холобур быйылгы сылга киллэрдибит биир сыл үлэлээтибит. Былырыҥҥыттан чэчи хаҕаламмыт диэххэ ити проект. Ити проегынан буллаана бу Хунтаар иһинээҕи алта оскуола оҕолорун барыларын хабаммыт үлэлэтэ сатыыбыт. Аһаҕас бииргэ мероприятиялары, тэрээһиннэри үгүстүк тэрийэн ыытабыт. Надя иитэр оҕолорун кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Хас биирдии оҕоҕо болҕомто ууран, кинилэр интэриэстэрин тардан, дьарык булан дьоҕурдарын сайыннарар сыаллаах. Ол курдук оскуола иһигэр оҕолорун кытары үгүс проегы кыайа-хото тутар. Биир улахан ситиһиилээх бырайыак Кыайыы күнүгэр аналлаах мюзикл. Бу бырайыак нэһилиэк олохтоохторугар саамай күүтүүлээх тэрээһин. Аҥардас мюзиклга 500 киһи кыттыыны ылара киһини сөхтөрөр. Кыайыы 65 сылыгар сылыгар анааммыт аан бастаан бу проегы чөбөтүк төрөтөммүт идеялааммыт аҕалаабыт һэ. Манна бииргэ буолар ханаалаах дьоннор баалларыттан наһаа үөрэммин холобур бу эдэр киһи идеятын поддержкалаан мин кытары үлэлэһэр дьоннорго наһаа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэртэн наһаа элбэххэ үөрэнним. Холобур, бэйэм тус бэйэбэр ылар буоллахха. Уонна бу проегы хайыы үйэҕэ дьоннор наһаа кэтэһэр буоллулар. Холобур, быйыл төрдүс сылын ытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол сылдьарбытыгар дьоннор эрийэн ыыталлар, хайа быйыл туох туһунан көрдөрөҕүтүй мюзиклгытын, хас чаастан буоларый, биһи кыттыахпытын сөптөө диэн кыттары баһаалыста биһини кытынараарыҥ диэн ыйытар дьонор кытта бааллар холобур киһи интэн үөрэр ону үлэлиэн хамсыан өссө баҕарар булаадьы онтон бу мюзиклбытын биһи онну бүтүн таһырдьа тэрийэбит ити площадь Ленина ону аан бастаан холобур аан бастаан ини тэрийэрбитэр ынырыктык уот курдук умайа умайабыт наһаа ынырыктык үөрэн кэлбитим ону холобур билигин төрөппүт ийэм билигин даҕаны ханыыр ол идея төрөтөн кэлбит күммүн хайдах курдук умайан кэлбиппин ол умайбыт кыыммытын билигин даҕаны ыһылаайы көдьүтэ көдьүтэбит өссө бары туругуран үлэлиибит иннэ олус элбэх киһи үлэлэһэр булаа бу олоҥхо культура культурный центр бу нэһилиэк кулууба телевидение хаһыат радио барыта бары кыттыһан үлэлиибит бары үлэлэһэллэр холобур Үөрэнээччилэр холобур оҥостор иитээччилэрэ бары да өттүнэн дьоҕурдаах. Нэһилиэк, улуус биир чаҕылхай кэрэ куоластаах ырыаһыта, КВН сүүрээнигэр биир бастыҥ киһи, ону кытта үлэтин таһынан өссө Пегас диэн туристическай фирмаҕа агент быһыытынан үлэлиир. Ырыа диэн буоллаҕына, ырыа киһи олох аргыһа диэн этэллэрэ дьиҥнээх буолуо диэн сөп. Холобур, мин ханархаатахпына дуу, хомойдохпуна дуу, эбэтэр наһаа үөрдэхпинэ дуу, ытыахпын сөп, эбэтэр ыллыахпын сөп. Дьэби курдук ээ, муну ырыатын наһаа үөрэбин мин. Уонна бэйэм тулабар бар дьоннору барыларын ыллатабын диэбит курдук ээ. Холобур, оскуолабар хаһан даҕаны ыллаабатах дьоннору барыларын ыллатабын. А так бу ырыа эйгэтигэр миигин уһуйааччынан диэххэ дуу, чэ ийэм ыллыыр эдэрдэҕиттэн. А так аҕам ыллыырын өйдөөбөт этим эрээри кэнники кини даҕаны ыллатар буоллубут диэбит курдук ээ. Онтон оскуолаҕа Майаҕа үөрэнэ сылдьаммын оскуолаҕа чэ ансамблга, игин дуэт, квартет булаан ыллыыр этим. Хоҕотоҕун лааччым ох. Онтон булааны үөрэнэ киирэн бараммын Ольга Лазаревна Тартакынова диэн наһаа руководительга эдэр саас диэн ансамблга дьарыктаммытым. Хор, хор, хоровой ансамбллаах этибит. Онтон хаҕалаан баран үлэлии кэлэн бараммын манна Хунтаарга кэлэн бараммын ыллыыр буоллум диэн этиэхпин бараммын. Түмсүүлэри биһиэхэ наһаа элбэхтэр. Сунам диэн биһиги эдэр учууталлар ассоциациялаахпыт. Ол туһунан истэр киһи элбэҕэ буолуон биир. Ол түмсүүгэ күүстээхтик үлэлээн хаҕалаабыппыт, эмиэ хаҥа үлэлии кэлиэхпиттэн бу түмсүүгэ киирсибитим. Ону кытары Дьикти Хаас диэн КВН хамаандалаахпыт, эдэр учууталлар хамаандалара. Бу республикаҕа тиийэ улаханнык ситиһиилэрдээхпит. Биһиги үс, үс төгүл республикаҕа кыайан турардаахпыт. Өссө ол кыттар түгэннэрбитигэр күн күлүүк диэн номинация мисс КВН буолан турбут турардаахпын. Ону куттары холобур бу оҕолорбутугар оҕолорго хас даҕаны түмсүүнү халайабын. Оҕо самоуправлениета, Патриоты Якутии диэн уолаттар түмсүүлэрэ, уонна Кыһылаах кыраһапчыктар диэн КВН хамаандата эмиэ бу түмсүүлэринэн ситиһиибит үгүс региоҥҥа, улууска, республикаҕа тиийэ. Дойдубут бастыҥ ыччаттарыттан биирдэстэрэ, улахан оскуола сүрүн иитэр үлэтигэр бэйэтин кылаатын киллэрэн үгүс ситиһиилээҕэ үөрдэр. Кини сүрүн ситиһиитэ иитэр оҕолорун көрдөрүүлэрэ буоллаҕа. Биир оскуолабытыгар элбэх нэдиэлэ аайы элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Биһиги буоллаҕына Кыһыл Акраһапиктар туоҕуна республикатааҕы КВН лига туоҕугар кыттан кэлбиппит. Онно иккис миэстэлээппит. Ол эмиэ Надежда Владимировна салайааччытынан барбыта. Уонна өссө оскуолаҕа элбэх тэрээһиннэр игин буолалларын наһаа үчүгэй дии саныыбын. Онно бу Токкус маги мюзикл гачилли сылдьабыт. Олох күүстээх аччыллыы баран эрэр. Онтон уонна этиэм этэ. Бу Надежда Владимировна курдук салааччылаахпыттан биһи киэн туттабыт уонна баҕарабыт дьолу-соргуну, доруобуйаны. Оскуола мероприятиятыгар барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Дьэ, туох оҕо хайдарын туһугар ханна да улахан киһи аартык кытаххарыгар эмиэ билэм Төһүү күүс буолар. Улахан күүс буолат. Оҕолор барыларын каждый мероприятиеға хамсатаатыбыт. Хаалан хаалып, хаалан хаалбаттарын курдук кини миигин маннык таһаарбыта диэхпин курдук бастаан мин эмиэ туох баайд Улахан тэрээһин Улахан тэрээһин кытта эмиэ сааһыт дьарыы. Пассивный оҕус этэ онтон биирдэ алҕас ханнык мероприятие кыттаабытым. Онно көрбүтэ уонна ол кэнниттэн усууга киирэҕин диэс. Ол усууга киирэн каждый мероприятиены көтүппэккэ кыттар буолбут. Бары үөрэххитигэр кытаатын биристер. Иге бу тиийэн кэллэ. Иге атын бары үчүгэйдик туттарын, кинини проваллаабатын, бары сөбүлүүр үөрэххитигэр киирин. Уонна улаатаҥҥыт дьоһун мааны киһи буолун диэн баҕарым этэ. Надежда аата даҕаны эрэл диэн тылы суолталаан оскуола биир эрэнэр эркинэ. Кини курдук киһи кэнчээри ыччаты олохторун сырдык аартыгын булларан сирдээн биэрэрэ үөрдэр. Өлбөх бай оҕо миэхэ чэ эрэнэр диэн этиэхпин сөп билигин маннык дии. Онно араас кыһалҕалаах оҕолор бааллар холобур дии. Биһиэхэ ылыы ол биэс үсчэ оҕолоох оскуолаҕа араас ыаллар бааллар, араас оҕолор бааллар. Киһи уйулҕата даҕаны араас дии. Баҕар ким эрэ кыра даҕаны проблеманы улахан гынан сөп. Эбэтэр улахан май проблемалаах дьон кистиир оҕолор баар буолаллар, онтон арааска түбэһиэхтэрэ сөп. Биһи эппиэтинэспит булаады, биһи эбээһинэспит хас биирдии оҕоҕо көмөлөһөр. Ону миэхэ оҕолор наһаа чугастар диэн этиэхпин сөп. Кинилэргэ мин төһө да эдэрим иһин ийэ да буолуохпун сөп, эдьиий да буолуохпун сөп, подруга да буолуохпун сөп диэбит курдук. Оҕолору кытары наһаа сатаһабын. Инник холобур кэлэн ытанар даҕаны, үөрүүлэрин даҕаны үллэстэр түгэннэрэ наһаа элбэх, наһаа чугастык саныыллар холобур. Уонна аһам үөрэрим диэн холобур бүтэрэн барбыт оҕолор каникулдара кэлэхтэрин эбэһээт холобур обычно кырдьаҕас иһин учулары кэлэллэр ди билигин холобур миэхэ даҕаны билин постоянно кэлэллэр шоколадтаах кэлэллэр инде курдук уонна холобур махтанан бараллар кырдьаҕас киһиэхэ курдук холобур чэ эн үөрпүтүнэ үчүгэй биһигини маны букуллан эрдэхпитинэ көнү холго турарбатаҕаны туоллар билин үөрэниэхпит суоҕа этэгинэн этэллэр этэллэр холобур ыччаттарга хаҥа үөрэхтэрин бүтэрээччилэргэ холобур куоракка муну сэнэ да дьоннор элбэхтэр булаа дии үөрэхтэринэн бэйэлэрин холобур булуна илик дьоннор баар буолуохтарын сөп. Баһа сатыы сиригэр үлэлии кэлин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дойдубут хайыннын диэн бары патриотическай соҕус санаалаах буолуохпутун наада. Онон тыһыригэр үлэлии кэлэргитигэр ыҥыран бука барыгыт. Оҕо, төрөппүт, учуутал дьон эрэлин ылар чулуу кыыска тус олоҕор табыллыыны. Үтүө үтүөннэн төлөнөр. Эн эдэр киһи бу бэргэн этиини тутуһан үтүөнү оҥорортон толлума. Син биир кэм кэрдии эргитэн, бу атын киһиэхэ оҥорбут үтүөҕүн эйиэхэ эргитэн аҕалыаҕа. Эһини кытта бииргэ буоллум Мария Кобельянова Тускулаана. Аныгы эфирга көрсөххө диэри.